Jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. As ik moarns fan bêd ôf gean, moat ik my earst waskje fansels. No, dat fynt Romke sa moai dat er mei it waskjen my yn alles neidocht. Allinne, hy fynt dat er flugger kin. Sjoch mar. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Oanklaaie. Tomke, Romke en Kornelia lizze op bêd. Se lizze noch lekker te sliepen. Mar ynienen is it. De wekker rattelet. Tomke, Romke, wekker wurde, jim moatte derôf. Ik bin al lang wekker. Krije we hast iten? Ik sil de tafel klearsette. Tomke, kinsto dysels waskje en oanklaaie? Ik bin lekker samar klear. Ja, do hast it maklik. Do hoechst gjin klean oan te dwaan. No, do ek net. Do kinst wol yn 'e bleate búk rinne. Nee, dat kin net, Romke. Fierstente kâld. Eh, Tomke, do moatst skjinne klean oandwaan. Lis de smoarge klean mar yn 'e waskkoer, dy sil ik aansten útwaskje. Kornelia lit wat waarm wetter yn de wasktafel rinne. Dêr kin Tomke him waskje. Sa, moatst dy mar goed waskje, Tomke. Mei ik ek wat wetter ha, Kornelia? En ek in waskhantsje? Mar hûntsjes waskje har dochs altyd mei de tonge? Ja, mar ik, ik wol my graach krekt sa waskje as Tomke. No, goed dan. Dan doch ik wol wat wetter yn in tobke. Kornelia lit wat wetter yn in tobke rinne en set it foar Romke del. En hy krijt in waskhantsje. Tomke smyt de smoarge klean yn de waskkoer. Dan docht er de pyjama út. Hy krijt in waskhantsje en makket it wiet. Dêr docht er wat sjippe op. Sa, earst it gesicht waskje. Romke sjocht hoe't Tomke it docht. Hy docht krekt sa as Tomke. Earst myn kopke. En no de hals. En dan de nekke. En dan de hals en de nekke. Dan de earms. En no myn poatsjes. Ik kin it goed, hè, Tomke? Ja, do bist gau klear. Ik moat myn búk noch waskje en, en myn billen en myn fuotten. Ja, dat haw ik lekker al dien. Sa, no myn poepert noch. Ik bin klear. Ik ha it lekker wûn. Nee hè, do moatst dy noch ôfdrûgje. Oh, no dat kin ik hiel goed hear, Tomke. Sjoch mar, ik skodzje my eefkes út. Sa, hi, ik bin drûch. Alwer wûn. No, dat is net earlik. Do hoechst gjin klean oan. Mar ik bin folle knapper. Ik kin mysels al oanklaaie, dat kinsto lekker net. Romke seit neat. Tomke hat gelyk. Tinkt er. Ik kin mysels net oanklaaie. Ik ha net iens klean. Yn 'e waskkoer sjocht er de smoarge klean fan Tomke lizzen. It himd en de ûnderbroek, de lange broek en de trui. En ynienen betinkt er wat leuks. Ik doch Tomke syn klean oan. Ik sil him sjen litte dat ik my ek wol oanklaaie kin. Romke hellet de klean út de waskkoer. It himd en de ûnderbroek, de lange broek en de trui. Skyt gemaklik oanklaaie. Sa, de trui oer de holle. Oeh, help, help, ik, ik sjoch neat mear. Oeh, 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 ja. De poatsjes yn 'e mouwe en no lûke. Oh, hallo, dêr bin ik wer. No de broek. Earst it iene poatsje en no it oare. Hise, hise, hise. Doe no, domme broek. Gean oan myn búk sitten. Hè? Oh, hy sakket wer nei ûnderen. Hoe kin dat no? Mei Tomke bliuwt er altyd sitten. Sa, klear. No de ûnderbroek noch oan. Sa, en it himd. Ik bin klear. Hé, ik krûp yn de waskkoer. En as Tomke dan út de dûs komt, sil ik him ferrasse. Kornelia komt by de trep op. Se sil sjen hoe fier Tomke en Romke binne. Tomke en Romke, binne jim hast klear? Ja, hast Kornelia. Ik moat de sokken noch oandwaan, mar dat wol net sa goed. Kinst my eefkes helpe? Ho, Tomke, wat flink fan dy. Do hast dysels al hielendal oanklaaid. Dan sjocht Kornelia om har hinne. Wêr is Romke eins? Hat hy him net wosken? Jawol hear. En hy hat him ôfdroege. Ik tocht dat er al ûnder wie. Nee, hy moat noch boppe wêze. Romke, kom, we sille ite. Romke? Romke, wêr bist no? Ynienen beweecht der wat yn 'e waskkoer. Huh? Se sjogge in snútsje. Dan sjogge se in trui. Hm? In trui mei in snút? Dat is myn trui. Mar dat is myn snútsje net. Se sjogge in broek. Hopla! Dêr springt Romke út de koer. Mei in plof falt er op 'e flier. Is dy ferfelende broek wer ôfsakke? Stoute broek, do litst my stroffelje. Tomke en Kornelia stean Romke mei de mûle iepen oan te sjen. Romke, wat hasto dien? Ik ha sels de klean oandien. En Tomke sei dat ik it net kin, mar ik kin it lekker wol. Sjoch mar. Eigenwiis kuiert er om harren hinne. Mar wat dogge Tomke en Kornelia dan? Se begjinne te laitsjen. Dy Romke, do hast it hielendal ferkeard dien. Nee hear, ik ha de trui en de lange broek oan en it himd en de ûnderbroek. En ik ha sels de rits ek ticht dien. Oeh, knap hè? Ja, dat is hiel knap, mar do hast it in bytsje ferkeard dien. De ûnderbroek en it himd moatte ûnder de klean, net deroerhinne. Romke sjocht nei Tomke, dan sjocht er nei himsels. No en? Sa kin it ommers ek wol. Ja hear, sa kin it ek, mar sa heart it net. Oh, ik fyn dy in hiele knappe hûn. Krekt like knap as Tomke. Mar no moatst de klean mar wer útdwaan. Dan kin ik se aanst útwaskje. Sille we no ite? Dat kinne we ek hiel goed, hè Tomke? Ja, ja, dat kinne we hiel goed. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De bek. De bek. Lies sei tsjin hûn Oele, Dyn bek is grutter as myn mûle. En dyn kop is grutter as myn, dikker as myn holle. Mar ik soe net graach ruilje wolle. Ja. Omdat it fakânsje is, meie Pier en Marieke fannacht tegearre yn 'e tinte sliepe. Foar it earst. Yn de tún fan Pier-en-dy. Mar it is spannender dan se tocht hienen. Au! Ah, Romke! Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Proost. Ja! Hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Kampeare. It is fakânsje en prachtich waar. Pier en Marieke hawwe in tinte opset yn de tún. Se sille der fannacht yn sliepe. Foar de earste kear. Dat doarre se wol, want de tinte stiet ticht by hûs en Pier syn heit en mem dy binne wol thús. It is noch ljocht as se elk yn 'e sliepsek krûpe en de tinte tichtritse. Ik lis lekker. Ja, ik ek. Lekker waarm. Hmm. Bytsje benaud. Ik rits de tinte in lyts eintsje iepen. Foar de frisse lucht. Oké. Sliep lekker. Ja, doe ik, hè. Hmm, spannend. Wat? Wat is der spannend? Oh, as it aanst tsjuster wurdt. Dan sliepe wy al. Fernimst neat fan. Kinst alles hearre. Wat bedoelst? De, de fûgels, de auto's op de dyk. Hé, Pier. Ja? Ik hearde niis ien rinnen. Oh, dat wie buorman op it tegelpaadsje. Witst it seker? Nou, ik tink it wol. Oh, mar miskien wie it ek wol in. Uh... In wat? Pier, wat, wat wie it dan? Miskien? Bist bang? Nee, hè? Mar al dy gelûden, dy, dy hear ik dus noait. Foarige wike op 'e jûn wie hjir ien yn de tún. In man. In man? Wat woe dy? Witte we net. Bijke begûn te blaffen en doe seagen wy him. En doe rûn er fuort. Wy koenen him net. Mar as dy man no wer komt, miskien wie it wol in ynbrekker. Ik wit wat. Dat is no, Pier, giest derút. Ik wol je net allinnich bliuwe, hear. Ik meitsje in boevefanger. In boevefanger? Ja. Ik span dit tou oer it túnpaad. En as hjir dan fannacht ien yn de tún rint, dan stroffelet er oer it tou. Silst sjen hoe gau er dan útnaait. En, eh, en dan binne wy feilich? Seker weten. Oké. Dan dûkt er gau gau de tinte wer yn. It wurdt al skimerich. Dat sit. Yn it donker sjochst it hielendal net. Oh. Hé, eh, docht dyn bûslamp it noch wol? Jawol. Myn ek. Hé, ha ik gjin drinken mear, hè? Eh, nee. Wol koekjes. Hmm, ha ik gjin sin oan. Sille we mar sliepe? Ja. Hear ik wat? Nee. Oh. It is no donker, hè? Ik ha de eagen ticht, dan is it altyd donker. Marieke leit noch lang wekker, mar op it lêst falle har de eagen ek ticht. It is bûten de tinte no folslein stil. Mar midden yn 'e nacht skrikt Marieke ynienen wekker. Fuort sjit se oerein. Se hearde in klap en in skriuw. De tinte is iepen. Pier is der net. Pier! Wêr bist? Hjir. Pier! Wêr bist? Hjir yn de tún. Oh, in kamisear dien. Is der ien? Nee. Mar wat dochst dêr dan? Ik bin fallen. Op 'e tegels. Fallen? Ja. Ik soe nei de wc. It is hjir hartstikkene tsjuster. En ik bin ergens oer stroffele. Ah. Ja, nochal logysk. Logysk? Ja, de boevefanger. Ah, ferhip. As Pier en Marieke de oare moarns de tinte útkomme, hat Pier syn mem it moarnsiten al klearstean. No, sjoch ris oan, dêr ha we de kampearders al. Ha jim lekker sliept, jonges? Ja, no ja. We ha al eefkes wekker west. Mar Pier, jonge, wat sjoch ik no? Wat is der mei dy? Do hast in bult op dyn holle as in aai. Jim ha toch net oan it fjochtsjen west, wol? Nee hear, in ûngelokje. Pier hat fannacht oan it boevefangen west. Oan it boevefangen? Wie der dan in boef yn 'e tún? Nee. Nee. Nee, mar, mar ik ha de boevefanger eefkes útprobearre. No, dy wurket. Perfekt! Ja. Huh? No, hoi! Mm, ja. De broer. It broerke is no noch lyts, hy sliept de hiele dei. As hy letter grutter is, dan praat er ek wol mei. Ja. Us broerke is no noch lyts, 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 lyts. Us broerke is no noch lyts, hy sliept de hiele dei. As er letter grut is, grut, grut, grut. As er letter grut is, boartet er ek wol mei. No noch lyts, letter grut, hy sliept de hiele dei. As er letter grutter is, boartet er ek wol mei. Us broerke is no noch lyts, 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 lyts. Us broerke is no noch lyts, hy sliept de hiele dei. As er letter grut is, grut, grut, grut. As er letter grut is, boartet er ek wol mei. No noch lyts, letter grut, hy sliept de hiele dei. As er letter grutter is, boartet er ek wol mei. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer.